ប្រវត្តិថ្មោនរបស់នេះភាគពីរឿងនេះគឺជារឿងរបស់ប្អូនប្រុសដែលប្អូនមានស្រុកកំណើតនៅក្នុងស្រុកព្រៃឈរនៃខេត្តកំពង់ចាមចង់សាច់រឿងភាគពីនេះកើតឡើងនៅក្នុងស្រុកព្រៃឈរខេត្តកំពង់ចាមអេដមីនក៏សូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកព្រៃឈរក៏ដូចជាបងប្អូនអ្នកខេត្តកំពង់ចាមតើបងប្អូនសុខសប្បាយដែរដែរ អញ្ចឹងសម្រាប់សាច់រឿងនេះបងប្អូនបានស្ដាប់ភាគមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពូនីប្រពន្ធរបស់គាត់នោះបានស្លាប់រួចហើយក៏បង្ហាញខ្លួនលោកអ្នកស្រុកអ្នកភូមិដោយការហោះហើរនៅក្នុងភូមិនេះធ្វើឲ្យអ្នកភូមិខ្លាចធ្វើឲ្យអ្នកភូមិរន្ធត់ធ្វើឲ្យពូនីដែលជាប្តីរបស់គាត់នោះ រត់តាមពីក្រោយខ្មោចប្រពន្ធគាត់ចឹងទៅស្រែកហៅឈ្មោះប្រពន្ធរបស់គាត់ទាំងដែលប្រពន្ធរបស់គាត់នោះធ្វើអំពើដែលថាមិនគាត់បីចាក់ចោលគាត់ទៅកន្លែងស្ត្រីពេស្យាចាយណៃណៃតែពូនីនឹងមិនបានខឹងសម្បាជាមួយនឹងប្រពន្ធរបស់គាត់ទេនៅតែស្រឡាញ់នៅតែពេញចិត្ត នៅតែអាណិតអសូរដល់ប្រពន្ធរបស់គាត់ឈ្មោះថាមីសាអញ្ចឹងសម្រាប់ភាគពីរនេះពេលដែលព្រលឹងខ្មោចមីសាហ្នឹងស្ងប់ស្ងាត់នៅក្នុងភូមិហើយពូនីហ្នឹងគាត់ចាប់ដើមផឹកស្រាផឹកស្រាផ្លិចបាយផ្លិចទឹកអញ្ចឹងណាបងប្អូនក៏ប៉ុន្តែការងារ គាត់នៅតែធ្វើដដែលទេដោយការស៊ីឈ្នួលពុះអោបរែកទឹកឬក៏គាស់គល់ឈើគាស់គល់ថ្នោតឲ្យអ្នកស្រុកអ្នកភូមិចឹងទៅហួចអ្នកស្រុកអ្នកភូមិហ្នឹងគេអាណិតចូលចិត្តនឹងស្រឡាញ់គាត់តែសារតែគាត់ជាមនុស្សស្លូតបូតមិនសូវចេះមាត់ចេះកតទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាចេះហូបស្រាចឹងទៅគាត់ ហូបស្រាទាំងផ្លិចបាយផ្លិចទឹកទោះបីជាអ្នកដែលជួលគាត់ឲ្យគាត់គល់ឬក៏ពុះអស់រែកទឹកអញ្ចឹងគឺបានផ្ដល់បាយផ្ដល់ទឹកឲ្យគាត់តែគាត់មិនហូបទេគាត់គិតថាហូបស្រាអញ្ចឹងណាបងប្អូនកណ្ដាពេលដែលគាត់បន្តហូបស្រាផ្លិចបាយផ្លិចទឹកអញ្ចឹងទៅសុខភាពរបស់គាត់នឹងក៏ចុះខ្សោយ រួចដល់តែពេលសុខភាពចុះខ្សោយអញ្ចឹងទៅអ្នកស្រុកអ្នកភូមិក៏ដូចជាម្ដាយក្មេកឪពុកក្មេករបស់គាត់នឹងបានណែនាំអប់រំគាត់ថាកុំពិបាកចិត្តអីប្រោះពេញដីស្រីពេញនគរធ្វើខ្លួនឲ្យស្អាតបាតទៅរកប្រពន្ធទេក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនព្រមយកអ្នកណាទេគាត់នៅតែទឹកសំណោះប្រពន្ធរបស់គាត់ អញ្ចឹងដំណើរសាច់រឿងបន្តប្អូនបុព្រឹករៀបរាប់ថាពេលដែលគាត់ថាមិនហូបបាយគាត់ហូបតែស្រាអញ្ចឹងទៅសុខភាពរបស់គាត់កាន់តែទន់ខ្សោយមានវេលាថ្ងៃមួយរដូវដើមឆ្នាំគាត់បានទៅរកក្តាមដើម្បីដូចថាលោកឲ្យអ្នកភូមិយកលុយបានមកគាត់ហូបស្រានិងផ្ដល់ឲ្យកូនរបស់គាត់ក៏ដូចជាផ្ដល់ឲ្យម្ដាយក្មេកឪពុកក្មេករបស់គាត់ អញ្ចឹងខណៈពេលដែលគាត់ទៅរកក្តាមនៅវេលាម៉ោងប្រហែលជា3-4ម៉ោង3-4ល្ងាចនោះមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេបងប្អូនអើយពូនីនឹងក៏បានដួលផ្កាប់មុខស្លាប់នៅក្នុងស្រះរួចដល់តែពេលក៏ដួលផ្កាប់មុខស្លាប់ទៅក្នុងស្រះនោះអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនោះបានធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់កន្លែងដែលគាត់រកក្តាមនោះ ឃើញពូនីនឹងដួលស្លាប់កັບមុខក្នុងស្រែហើយគេមិនទាន់ហ៊ានទៅលើគេមិនទាន់ហ៊ានទៅជួយគាត់ទេអ្នកដែលឃើញនោះក៏បានលែងគោរបស់គាត់នឹងទុកនៅកន្លែងនឹងហើយគាត់ក៏បានរត់មកប្រាប់អ្នកស្រុកនៅភូមិក៏ដូចជាម្ដាយក្មេកឪពុកក្មេករបស់គាត់ថាពូនីនឹងដួលស្លាប់ក្នុងស្រែ អញ្ចឹងខណៈនោះឪពុកក្មេកម្ដាយក្មេករបស់គាត់នឹងក៏ទៅមើលរួមទាំងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិ4-5អ្នកអញ្ចឹងទៅមើលទៅឃើញពូនីហ្នឹងស្លាប់ប្រហែលជាខ្ចលកដោយសារតែគាត់មិនសូវហូបបាយហូបទឹកគាត់ហូបតែស្រាណោះអញ្ចឹងខណៈពេលដែលគាត់ស្លាប់ហើយអ្នកស្រុកអ្នកភូមិបាននិយាយទៅថាគេនាំគ្នាជួយ លើកសពឬក៏សែងសពរបស់ពូនីនឹងចូលក្នុងភូមិធ្វើបុណ្យតាមប្រពៃណីក៏ប៉ុន្តែធ្វើបុណ្យនោះមិនបានធំដុំទេបងប្អូនដែលសារតែជីវភាពរបស់គាត់ក្រីក្រផង
nẹ phùm cái bàn chui chỉ ông co chui chỉ ọ chui chỉ lương tất dây xây chẳng tất đầm bay ao thì bọn sọp phù ni nó thầm đà ca thật ba ngồi ta thật về vì thì bọn sọp rồi bọt phù ni nó ngã chọp sọp rụp ở hai rừng rừng thột nó có cả miền nơi nồng phùm rồi bọt ồ nắng đào phù ni nắng quạt tái tái từ xùa kê xua kê nâng xua dần mách bọn bò nái xua thá trần chùa gọt nâng ở bụng ông đại được ớt hồi chùa gọt ở đây tật đại được ớt chùa gọt nâng ao y để thật quả cồn chơ quả cồn thần nào đại được ớt chẳng tới vụt nẹ phùm bì đồng bồ nâng miền ông mà nẹ chmô tha ông thi đại gọt miền trong ca rạc bạc gọt chán gọt tôi chỉ đầy sài rạc bạc gọt chán được gọt tay tại chùa buồn lý nâng áo gọt cô gọt tôi chỉ bụng ốc nâng thơ sài gọt phò chẳng là nạ nông bù ni từ lông đồng bông kê nâng cư ông thi nâng ai từ xù ông thi thà miền khôn lại ná trần chùa gọt đài ọt hồi bề nô ông thi nâng gọt lịch á nạ bọn bốn gọt lịch thà bù ni nâng xlam quạt quạt bàn trả lời tọp thà mình toàn trần ca chùa tê chạm mơ người thà ọt ọt tập liên rưu vô châu đo là rồi đầu trang anh chẳng tớ tớ trần quạt cô là chỉ trá nực nông trong ca rồi bỏ con hồi bề nó quạt trả lời chỉ mùi nông bù nì nâng tiền lại mình toàn bàn để thằng nghệ mơ bù nì rưu vô nghệ mặc rào anh chẳng hả ná bọn bóng hồi ta tập bề quạt nghệ mặc rào anh chẳng tớ khơi bù nì nâng trô bị rào mình trâm tay mùi gầm nạt khuôn tê chẳng về để quạt khơi hai đến quạt để thắp liềm liềm mới quạt mình phơi mình khai tế quạt tạp thà mình ơi vì anh sập hang từ lúc phục công đà từ công đà vừa vừa đôi bộ bồn ai tiên chẳng cả nạ nô về đài là ông thìa nó tạp từ bù nì chẳng hai bù nì nó có bỏ từ lọt cao chỉnh tam thủy mục tế được gặp một trọ này rồi bong tế rồi bỏ ông thìa nó ngã chỉnh đà mà phật tịch máu có lưu sâu xâm lên chai về bru hồi ta tập về lưu xâm lên chai về bru chẳng đất ông thiên nâng cập nhạc luôn bờ tớ nát bọn bóng thập bù nì nâng sạp hai hạt ấy bàn chìa quạt từng dây để thả bịa xâm đầy chai chlón chì mùi nâng bù nì nâng chăng hồi quạt nâng co bởi nhẹ bởi nháp rụt làng lửa bà tia để dây bạp bà bồn cầu nâng bỏ quạt bà bồn cầu nâng bỏ quạt nâng có cảnh tạc lai tạc xa tài bà bàn khai môn nâng gọt bàn để ta khai bà bốn rồi bỏ bà ní rưu gò mình xa gọt họ tự họ màu nông phung bà lâu ní khai bà mòi bà ní tiên hình chân đâm đà là xa chở rương bần to bà ôn xây rìa bà rộp thang rào bì bằng hành khuôn ao bà thịa nâng khơi nha gọt gọt bán tự bà tía nẹ lụt chạm hôi đào bà tía nô bà ní tay tự dọc xa rưu gò chưa xa kì dù mà hôn chân ở ná hãy đã nô quạt tới chỗ một tia rập bọc kề hang tới sải hai chục mùa nợ lụa chạp hồi nô gặp bạn đập ôn sải nó mình bàn bên trẻ tế bạc thà nợ nồng phùm nó miền tâm mình mà nẹt nặng tế lụa chạp hồi hồi ta tập về là tới đòn một tia kề nắng hai chục mùa nợ lụa chạp hồi nắng hồi nợ lụa chạp hồi nắng đặt mọt mình bán quạt có chia hồi ta tập về quạt chia lao chẳng tới buồn xong tốt bù nì nâng xua thác dòng nơi chọp lùi bà màn tiên hồi bề nô mình đã lụa chạp hồi nâng quạt bạc thùy màu quạt thà mình toàn đằng tế toàn tầm mơ thằng bình chi hồi đó tập bề quạt mơ tới khơi bù nì nâng cho nâng mục tè hạt bạc quát đào hình khơi tầm mùi cầm nạt khuôn chân tới cả nạn nô quạt phì quạt khlai quạt nhẹ chân tới quạt có bật thùy rồi bạc quát lọt sâu khá đen bà ở tầng cầu trái bà ở tầng đầy rồi bạc quạt tiên chẳng về để quạt bật thùy loàn khá đen hài nô ở đây rồi bạc quạt đã có dù tham miền rừng ấy hụt về nô quạt được thà để dây tầng phầy khlai để dây tầng nhò mót thà ảnh đi nó mà cho một kẻ mình đang xù thà quạt nơi chụp kẻ lùi dưỡng và màn tiết hồi khẩn đạn nó tàng cầu tàng ở đây tàng mình lộ chạp hồi nó có phầy khlai nhờ rụt mà áo khỉa khăn tàng chẳng tơ hồi khẩn đạn nó ở đây rồi bà quạt thà ảnh đi nâng xa lột nà bàn trầm tầm ở xù thế kê mình thơ ấy dưỡng lăng khẩn đạn nó ở đây rồi bà quạt chẳng đăng chẳng tất quạt vào bằng hào thuyền mớ khơi bù nì nâng đà chênh bì mục tế bằng to từ từ thập tế nẹp xe tiết hụt bì nốt cài nâng có bì bụt bì lũ vơ ao
Krua xa nè lụ chạp hôi nè cành thầy phây cành ta rừng thôn. Chẳng bồn rịp rô bần to tiết tha nâng tiết. Rồi bỏ bồn này nè, đau ưu bục rồi bỏ bồn nó chỉ nè hộp xa đai hồi bùn đi nâng tay để tình xa dọc từ hộp chỉ mùi nâng ưu bục rồi bỏ bồn hồi bền lô. Bùn đi nâng có bàn mà cho nâng bục tiết hào chú mô hồi bục rồi bỏ bồn nâng chòm chòm hồi ưu bục rồi bỏ bồn nâng sạp mốt sạp xâm lên bàn thà. Chỉ bùn đi chẳng tới quạt mà hiền chá là người quạt rạp từ. Mà đài rô bọc bọn trạp từ côn côn để ngọt khỉa nâng thả cầm ai mọt cầm ai có ngọt khỉa sân ngọt đầy tư. Cuối tờ tập bê bực làng vì đây mà đài rô bọc bọn nâng có xu từ bộ rô bọc bọn thả nẹ để hào dục mình sẽ đạp mọt sẽ điên à ni chẳng tư. Cuối bê nó bộ rô bọc bọn trạp thả nâng hà khư khám ọt à ni. Khám ọt à ni nâng ở tay để lồn kê khăn ông phu một lồn nâng. Từ tập tế hà nà đài vừa thật lọp từ chẳng hà nà ếp mình xong xa mạc tô. Hụt tế hà nà vì mình tài tứ vì mình hiện tàu tế. Chẳng hà nà nô bòn bầu nà nhẹ sọc nẹ phùm nâng cao chật. À đặt à số đòn phùm ni. Tụt bây chỉ khọt xa lạp hài nô còn nâu tự thà. Bằng hành luôn ao kì khớm đào xua nòm kế đào bị xâm đấy. Slot bốt đôi ca còn nâu ruồn chăng. Chẳng đâm đà sạch rừng bận to về tài nẹ phùm. Tôi thật khơn khá mau chú ni nâng đà tự đà máu nâng nông phúm. Có phần nâng tôi thả mạnh bàn lồn kế hỏi cãi xa hào tê. Hụi bê nô miền chạc rực thịa chạm nẹ chú mô thả ông con. Đài quạt trẻ thò đài quạt lọt bù riêng chẳng tới quạt có bàn trạp nẹ phúm thả bà sân chỉ chẳng ai bà lưng khá màu chẳng đi nâng tờ rộng phục phẩm đá từ mùi có cầm ai nâng vùl vùl nông phúm vừa ai khôn chạy. Nẹ sọc nẹ phúm khá lạc miền tệ thờ bị thi mùi tê hồi bị thi nâng cứ bị thi bằng sốt ở từ cửa xót áo từ khá màu chú ni nâng ạ. Chẳng khá nạ nổ khoan tay ông. Có đài chỉ bật thị trà khả nông phùm nó bà này dây chân hát nhạc phùm nó có sọc xuống khả nế đòi ca ảnh đặt ở số đòi khả mọt bù lì phòng nó. Chân gờ nông khả nế riêng chân vì thật vừa bài dùm lo tam bà tè hình chân hát nát bòn bốn mà bà tè nó mà đẹp mà chàn bì chàn hình chân tới đi môn bà xót một bằng sổ. Một từ cửa sổ nâng ao khả mọt bù lì đầm bay ao từ rộp phục phẩm đá là ngôi đòi tập bê thơ bì thi bằng sổ. Nâng khả nông phùm nâng hai bù lì nâng có lẽ bậc hành luôn nâng khả nông phùm. Chẳng xa nằm mọt thà bù lì nâng bàn tự tuôn à nâng sọ bốn. Nâng ca bằng sổ nô từ bà lần rộp bọt bù lì nâng từ rộp phục phẩm đá ba. Hồi đầm nà là sạch rương bần to và rìa bà rò bì côn rò bà khót mà đò là sập ngày đi miền rùa xà hào chi vập hiệp nâng cờ riêng thù thiê gòn ba rì ai ở bục khám mê mà đài khám mê rò bà khót nâng có slap ở tờ hào. Chẳng sạch rương rò bà ôn tìm bộ bực và sông tô bà ôn bộ bực cho lòng cho mùi tìm bộ bực. Mình tập bản năng tế, ếp mình rìa bà rộp từ hai gần khoác chân lọc trọng ná có xong bà ôn bụng rất khăn tay ở phầy tố. Từ bà bọn bà ôn từng ọc ní khăn tay ở phầy tố. Đó là trong bản phong chỉ trong kháu xôm ọ cún nâng xôm chung bình tìm.